สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่ The Coaching Journey นะคะและแน่นอนค่ะวันนี้โค้ชนัญญานะคะก็รับหน้าที่เป็น Moderator หรือว่าเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้นะคะในวันนี้ค่ะวันนี้นะคะเราเข้าสู่ EP ที่4กันแล้วค่ะกับหัวข้อนะคะ listening นะคะ with heart โอ้โหบอกเลยว่าใครที่บอกว่าอยากจะเข้าใจเรื่องของการฟังนะคะอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วโค้ชเนี่ยเขาฟังอะไรบ้างนะคะแล้วก็ที่เราได้ยินกันมาเนาะว่าเราจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะเราจะต้องฟังแบบว่า deep listening นะคะเราจะต้องฟังแบบว่าไม่ตัดสินหรืออะไรใดๆนะคะเราจะได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะคุณฟังด้วยหัวใจหรือว่า listening with heart นะคะมันมีอะไรบ้างมีองค์ประกอบอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะโค้ชทอมก็จะมาร่วมทำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะกับพวกเราด้วยกันค่ะอย่าลืมนะคะวันนี้ถ้าเกิดท่านไหนค่ะมีคำถามนะคะก็สามารถที่จะพิมพ์มาในช่องแชทได้เลยนะคะเดี๋ยวนันย่ากับโค้ชทอมค่ะก็จะทยอยตอบคำถามนี้นะจะบอกว่ารอบที่แล้วนะคะได้รับความสนใจมากนะมีพี่ๆนะคะถามคำถามกันมาเยอะมากไม่เป็นไรนะคะสามารถถามมาได้เป็นภาษาไทยเลยก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวนัญญาจะช่วยแปลกลับให้นะคะแล้วก็ในระหว่างทางมีตรงไหนนะคะอยากจะพูดคุยสอบถามอย่าลืมค่ะพิมพ์แชทมาได้เลยนะเป็นกำลังใจให้กับโค้ชนัญญาแล้วก็โค้ชทอมด้วยนะคะ Alright, good evening everyone and good evening once again to our lovely audience tonight and please welcome to the coaching journey and today again I am Coach Nanya will be my pleasure to be moderator of this session and welcome you back because today this is our episode number 4 which is listening with heart and thank you once again to our lovely Thailand Coaching Institute นะคะอาจารย์เทิดทูลนะขอบคุณมากๆเลยสำหรับสถาบันโค้ชไทยนะคะสำหรับเซสชั่นดีๆแบบนี้นะคะสวัสดีโค้ชอินดี้ค่ะ Hello โค้ชอินดี้นะคะสวัสดีโค้ชเทิดทูลอาจารย์เทิดทูลด้วยนะคะ and everyone I can see โค้ชไผ่แก้วนะคะ so good evening to you as well นะคะตอนนี้เรามีผู้เข้าร่วมชมไลฟ์นะคะทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะสวัสดีโค้ชพี่ขวัญด้วยนะคะมาทักทายกันนะคะท่านไหนบอกว่านะคะไม่สะดวกพิมพ์นะคะขอหัวใจให้ย่านิดนึงก็ได้นะคะนะเราจะได้รู้ว่าอยู่กับเรากันอยู่นะวันนี้สำหรับEP 4ค่ะ listening with heart นะคะอย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหัวใจมารัวๆสวัสดีค่ะพี่ทีเจนะคะเมื่อวานก็เป็นmoderator ให้นันย่าวันนี้เราสลับกันมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะน่ารักมากเลยนะคะ so tonight we going to our learning we will learn together today and sharing experience with Coach Tom about listening with heart so if you're still wondering and guessing like what is listening exactly what is the meaning of the listening and what is the listening like deep listening or what is listening without judgment without bias what is that what is the meaning and how can we do that how can we improve our listening skill tonight don't miss that นะคะวันนี้อย่าพลาดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะและแน่นอนนะคะสำหรับการเดินทางของเราสำหรับ The Coaching Journey ค่ะอย่างที่นัญญาบอกไปว่าเราจะร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะเป็น Journey นะคะของโค้ชนะเราจะมาเรียนรู้หรือแม้กระทั่งว่าคุณไม่ได้เป็นโค้ชนะคะก็สามารถที่จะมาร่วมเรียนรู้กันตรงนี้ได้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทักษะนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะที่เรามีเซสชั่นดีๆแบบนี้นะคะ alright no worry คุณสุชิตไม่เป็นไรเลยค่ะบอกว่าขออนุญาตเดี๋ยวมาดูตามได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะคะอยากจะพิมพ์ทิ้งเอาไว้ก่อนเนาะสงสัยตรงไหนนะคะถามได้เลยนะคะพิมพ์แชทช่องแชทกันมาได้เลยนะวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะอาจจะแบบนัญญาใส่แว่นนิดนึงเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสายตานะคะเลยต้องขอใส่แว่นเนาะเลยอาจจะดูแบบreflect นิดนึงต้องขอโทษทุกท่านด้วยสวัสดีนะคะโค้ชพี่มอยด้วยนะคะวันนี้มาให้กำลังใจกันเนาะน่ารักมากๆเลยเนาะอย่าลืมค่ะส่งช่องแชทกันมาได้นะคะแล้วก็สวัสดีโค้ชพี่ตุ๊กนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีโค้ชพี่ตุ่มด้วยนะคะนี่นัญญาก็ดูแชทอยากทักทายพี่ๆสวัสดีโค้ชนะคะโค้ชพี่ตุ๊กด้วยนะคะเดี๋ยวไม่รู้วันนี้จะมีกลอนด้วยหรือเปล่าเนาะโค้ชพี่ตุ๊กนะคะ หยอกนะหยอกเอาเป็นว่านะคะ
เดี๋ยวอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะถ้ามีคำถามนะคะถามกันมาในช่องแชทได้เลยถ้ามีเวลานันย่ากับโค้ชทอมนะคะก็อาจจะถามในระหว่างเซสชั่นได้นะคะหรือว่าถามในช่วงท้ายนะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราดูตอนนี้30กว่าท่านแล้วทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะสำหรับในวันนี้ค่ะ EP 4ของเรา Listening with Heart นะคะสำหรับในหัวข้อนี้นะคะขออนุญาตแนะนำโค้ชทอมอีกสักเล็กน้อยละกันนั้นย่ามั่นใจว่าหลายๆท่านค่ะคงจะรู้จักโค้ชทอมกันเป็นอย่างดีนะคะแต่ว่าอาจจะมีบางท่านเนาะที่เพิ่งเข้ามาร่วมจอยนะคะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราเป็นครั้งแรกค่ะสำหรับประวัติของโค้ชทอมนะคะขออนุญาตสรุปสั้นๆเป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะ Alright so for our session tonight Coach Tom will be the leader for this session and his background is very, amazing because Coach Tom, he is the academic director of the Thailand Coaching Institute and also he acts as coach, mentor, trainer and overall coordinator, the overall academic program at the Institute. And also Coach Tom, he is a professional certified coach or PCC with the International Coaching Federation, also known as ICF. And also he is a PCC assessor.for the ICF as well. He facilitates the PCC level program at the Thailand Coaching Institute and having successfully graduated his 10th class of this program just this last month นะคะก็นะคะอันนี้เป็นประวัติคร่าวๆนะคะเป็นแบ็กกราวด์สำหรับโค้ชทอมที่เดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะตอนนี้นะคะมาดูกันสักนิดนึงดีกว่าถ้านะคะบอกว่าอยากจะเจอโค้ชทอมแล้วนะคะขอหัวใจนะคะหัวใจรัวๆให้อีกนิดนึงได้ไหมคะหัวใจรัวๆเลยค่ะหัวใจรัวๆมาได้เลยนะคะรัวเลยนะคะบอกมาเถอะค่ะอยากคุยกับโค้ชทอมแล้วนะคะ so alright ladies and gentlemen if you are ready please join me to welcome Coach Tom yeah เดี๋ยวขอเชิญโค้ชทอมเลยค่ะ Hello good evening So nice to see you again. Yes, me too. How are you? Oh, I'm doing great. Had a very productive week this week, so I feel quite good. And this is a very nice way to finish the week with talking about listening with heart. And having you as our MC is always a pleasure. So thank you so much. Wow. Yeah, my pleasure too. And also, I love your word, productive week.I think I have one too. Oh, great. Good. High five. Yeah. All right. So tonight we're going to talk about listening with heart. I think this is very interesting, topic and, because people, they are curious about, I want to be a good listener. I want to know how to have a deep listening. But what is that? And, how can I become a good listener? So, all right, tonight, are we ready to start this one?I believe so. Yeah, I'm excited for tonight. So let's begin. Yeah. Good. งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเริ่มเปิดสไลด์ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ Right. So talking about listening with heart is such an important part of our coaching, but like you said, in our life in general, it's very important as well. It's something that if we really want to communicate with someone, it starts with us being able to listen and to really deeply understand someone before we, try to communicate back. So we'll be talking about a lot of different ways that we can refine our listening. And we'll start by looking at, how the ICF sees active listening, and then we'll go through some different parts of listening that we should really be focusing on in order to have the most effective listening possible. So I'm excited to start. So why don't we get going? Yeah okay great นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วโค้ชทอมก็อยากจะแค่อธิบายเล็กน้อยแล้วค่ะว่าสำหรับในส่วนของ listening with heart นะคะจริงๆแล้วมันอยู่ในข้อcore competency ของ ICF นะคะเรื่องของactively listen นะคะเดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกัน alright please Great all right so Carl Rogers he's much considered the father of positive psychology and positive psychology is really about listening and enhancing someone's strengths so that they can move forward in a powerful way.
traditional therapy was more focused on the past and talking out like what happened, right? So we had a different focus of listening for traditional therapists. For modern therapists that use positive psychology, they're listening for what there is now, for what there is strength of. And to do that, we really have to be listening for that potential, right? So I really love what this says. It says, we think we listen, but very rarely do we listen with real understanding and true empathy. Yet listening of this very special kind is one of the most potent forces for change that I know. Because if we can connect listening with our heart, listening for the potential of whoever is speaking to us, we can reflect and build the power within our client or within our coachee or whoever it is to feel the worth that they have, to feel the worth that we see in them, and to feel that we are connecting through our empathy. So yeah, very important aspect of not only the coach being effective, but of empowering our coachee through good listening. I love that นะคะก็จริงๆนะคะอย่างที่โค้ชทอมบอกค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการฟังนะคะที่ย่าฟังแล้วรู้สึกว่ามันตรงใจนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเราฟังนะคะด้วยความเข้าใจ understanding นะคะฟังด้วยความรู้สึกที่แบบ empathy จริงๆนะคะ empathy คือเราเข้าใจในความรู้สึกของคนคนนั้นจริงๆนะคะเราก็จะใช้ใจของเราเนี่ยฟังเขานะคะซึ่งอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องแบบมีการฝึกฝนนะคะแต่เดี๋ยวจะมีคีย์อะไรบ้างนะคะที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน Alright Coach Tom yeah shall we go Yeah, sure. Right. So I think many of you have seen this before, but this is the Chinese the collection of Chinese characters that make up the verb listen or the idea of listening. So, I think the Chinese had it right? There are so many different aspects to listening. Right? We have our ears and we can hear things. Hearing things is more like if I'm lying in bed and I can hear the birds, I can just kind of like let go, or maybe I'm in another room and I hear the TV. I'm not really listening because I'm not focusing on it, but I'm just hearing it for what it is. Then I start maybe to think about what I'm hearing, and that's employing my mind. So I might think about, wow, how many different birds am I hearing this morning? My village is very noisy in the morning with lots of birds. So I always like to kind of like listen to the different birds and their singing, and that gets me to think about them, right? And with heart, right? I don't know. It stirs me sometimes to listen to those birds and hear them. And I really do start focusing as well. Finally, I might use my eyes as well to connect to the visual with the audio. So you can just see that it's very interesting how all these different components can come together. And as a coach or as just a good listener, we should be using all of these different characteristics of listening all together integrated to create that special message that goes beyond just the sound, that becomes something special, and that we can share, if it's a person, we can share back to them what we're noticing. So I love this character. It's like as a coach we listen like even something that we heard from the coachee, and even something that we cannot hear what they say, but we can, because we listen with feeling and thinking, so that why maybe we can maybe we can hear something that even they don't say it out. Am I right? Yeah, absolutely. ค่ะ Because we ค่ะ might feel through our intuition. We might see something connected to what our coachee is saying. We might sense energy or sense some emotion, and that's using all of these different aspects of what we term as listening. Using our mind and our eyes and our heart and our intuition, our ears, of course. Yeah.
yeah it's like so many things for the listening นะคะก็อย่างที่โค้ชทอมบอกไปค่ะว่าการความน่าสนใจเนาะนะคะระหว่างการแค่เราฟังนะคะกับการได้ยินมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเราจะได้ยินเสียงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแต่การที่เราจะบอกได้ว่าเฮ้ยเราฟังเขาอย่างจริงๆเนี่ยมันมีองค์ประกอบนะคะที่อยู่ในการฟังไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกเนาะตาที่เราจะได้ดูนะคะหัวใจ mind นะคะเนาะใจของเราในการที่จะคิดไปด้วยนะคะหรือว่าในเรื่องของ intuition นะคะเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรเหมือนกับว่าญาณต่างๆเหมือนเซนส์เนาะของคนเป็นโค้ชที่เราฟังหรือว่าเราเป็นผู้ฟังเนี่ยเราตั้งใจฟังคนนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกนะคะเพราะว่าบางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆนะคะแต่มันจะมีเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันแสดงออกมาได้นะคะ alright yeah that is great it's like a good start for tonight It is because it kind of it introduces us to the idea that we're not just using our ears, that listening really at the deep level is so much more involved than just hearing some sounds, but it's hearing with our heart, with our ears, with our mind, with our eyes, and it's quite amazing. yeah okay that's Cool. great so we move to the next one Sure. Yeah. เดี๋ยวไปนะค่ะ okay Right. please So I always like, yeah. Okay. We probably recognize this. This is the competency 6 for the International Coaching Federation's core competencies. And it's listens actively. And I love the definition. So we focus on what the client is and is not saying to fully understand what's being communicated in the context of the client's systems and to support client self-expression. So it's very interesting. So we're trying to understand where the client is coming from in terms of their context, which means their story, their background, who they are as a person, who they are as a human being in their own, their own little system that they have, their society, their group, their office, their family, trying to understand them. And very important what it says, support client self-expression, which means that we are listening in order to help our client understand themselves better, to have deeper self-awareness about who they are, about the insights they might have, about their feelings, about their values and beliefs and everything. So that's why when we think about that last slide where we're listening with our heart and our mind and everything else, because we're trying to take in all of the client, not just maybe what they're saying at the kind of top of the iceberg, but down deep below. Yeah. So it's a very beautiful definition, I think. Yeah. I don't know if you want to yeah okay go over that part before I go to the next part. Thank you ค่ะก็คือจริงๆแล้วค่ะอย่างที่ย่าเกริ่นไปตอนแรกนะคะเกี่ยวกับเรื่องวันนี้ที่เราคุยกันค่ะ listening with heart เนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในcore competency นะคะข้อ6ค่ะ listen actively นะคะก็อย่างที่บอกค่ะในการที่ถ้าเราต้องการที่จะฟังนะคะให้ได้เรียกว่าให้ได้ดีนะคะให้ได้แบบลึกจริงๆนะคะก็ข้อแรกค่ะโค้ชทอมเขาก็แนะนำว่านะคะตาม core competency เลยเนาะคือคุณจะต้องเข้าใจค่ะเข้าใจว่าclient หรือว่าลูกค้าหรือว่าโคชชี่เนี่ยนะคะมี context อะไร context หมายถึงว่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาบริบทในชีวิตของเขานะคะความเป็นอยู่ชีวิตต่างๆนะคะสิ่งแวดล้อมรอบข้างประสบการณ์ของเขาค่ะรวมไปถึงความคิดความเชื่อนะคะต่างๆที่มันมีผลนะคะกับตัวของ client จริงๆนะคะแล้วถ้าเราตั้งใจฟังดีๆอะค่ะเราใช้องค์ประกอบของการฟังจากหน้าเมื่อกี้นะคะที่เมื่อกี้โค้ชทอมได้บอกไปเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมองเห็นการใช้ใจฟังการใช้ปัญญาญาณนะคะเนาะต่างๆเหล่านี้เอามาเสริมกันนะคะก็จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจนะคะโคชชี่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ alright thank you so now we can we move to the second one yes Yeah, I'll look at no go back เดี๋ยวขอกลับไปนะคะพี่ย่าหมายถึงข้อ2ค่ะ
Okay. Sure, Yeah. sure. Yeah, so I'll just go through these quickly. And I just realized that some of my numbers are red. Actually, all the numbers should be black. So I don't want to confuse anyone. It's just my own fault in formatting. No What I was worry. trying to do, what I was trying to do was highlight some keywords from each one in red. Of course, you should study each sub competency because it's important. But I think just in general, for number one, like I just said, we're considering, we're noticing, we're taking in our client's context, their identity, their environment, their experiences, their values and beliefs. And this is really in line with the new updated core competencies as well, which really consider the client's like culture, context, and is a very inclusive idea about, we need to celebrate people's diversity and really value that and acknowledge that as well as part of the coaching process. So number two is really just that we can adequately and in a great way reflect or summarize what our client said, feeding it back to them so that we make sure that we have clarity between us, that we're creating good placement while we're coaching. Number three is like recognizing when there is more to what the client is communicating, when we can, again, hear beyond the words. We can listen to what the coachee is saying and is not saying. And that requires us to really be present, be open to our intuition, and actually having the confidence in ourselves to notice back or feed back to our client what we are hearing. If we feel that it is something that will help our client in their learning or in their forward movement towards their goal. So it's very important we can do that. Then also as well, listening for times we can acknowledge and explore our client's emotions and energy and all that stuff. And number five is integrate. So we're listening not just to what our client is saying right at the moment, but we're also taking into consideration everything that they've said before. And we're trying to, in a sense, connect the dots of what our client is saying to make deeper sense of that. And that doesn't just go for the one session. If you have engagement coaching where you're seeing a client for multiple sessions, that you can integrate even all the previous sessions, that you're building up this kind of like this storehouse of knowledge about your client, and you're sharing it back to them so they can get that deeper understanding and deeper appreciation for themselves. And that kind of goes along too with noticing the trends and the behavior and emotions to just make sure that our client is getting the most out of their sessions, and that we are noticing to them the things that we value and can help our client to understand about themselves. So I just said a lot, but But that's great. All right. So let me just summarize in short, in Thai. Sure. ค่ะก็นะคะก็จริงๆโค้ชทอมก็เลยขออนุญาตอธิบายนะคะในแต่ละข้อค่ะว่าความหมายนะคะในตาม Core Competency นะคะมีอะไรบ้างเนาะเมื่อสักครู่นัญญาได้พูดข้อ1ไปแล้วนะคะก็คือข้อ2ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าในความเป็นโค้ชนะคะเราจะต้องมีการสะท้อนกลับนะคะหรือว่าเป็นการสรุปค่ะในสิ่งที่client นะคะได้พูดออกมาหรือบางทีอาจจะไม่ได้พูดนะคะหรือว่าถ้าพูดแล้วเนี่ยเราฟังแล้วเรารู้สึกว่ายังไม่ค่อยชัดนะคะเราก็อาจจะขออนุญาตในการทำการ clarity หรือขอทำความกระจ่างนะคะถามคำถามเพื่อให้เรากระจ่างเพื่อให้เข้าใจได้ตรงกันมากขึ้นนะคะรวมไปถึงว่านะคะอย่างที่บอกค่ะเราอาจจะต้องมีการฟังนะคะแล้วก็จดจำค่ะว่าเรื่องที่ทาง client ได้พูดออกมาเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะและแน่นอนค่ะพอเราตั้งใจฟังนะคะเราโฟกัสค่ะความโฟกัสในการฟังของเราไปอยู่ที่ตัว client จริงๆนะคะเราก็จะเริ่มเห็นนะคะแล้วก็สามารถที่จะพา client นะคะสำรวจลงไปเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกของเขาความเป็นตัวตนของเขาจริงๆนะคะได้นะคะหรือว่า energy shift หมายถึงว่าอารมณ์ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงคือมีการเปลี่ยนของโทนน้ำเสียงนะคะหรือเราอาจจะเห็นสีหน้าบางอย่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในระหว่างการโค้ชได้ในขณะที่เราเนี่ยตั้งใจฟังเขาอยู่นะคะอย่างที่บอกค่ะทั้งการพูดออกมานะคะเป็นการพูดหรือบางอย่าง
อาจจะไม่ได้พูดเป็นในรูปแบบของพฤติกรรมส่วนข้อ5ค่ะคำว่า integrate ในที่นี้นะคะหมายความว่าเราอาจจะต้องมีการนำคำของคำที่ client เป็นคนพูดออกมานะคะหาจุดเชื่อมโยงค่ะเอาคำนั้นแหละค่ะมา connect the dot นะคะเหมือนกับมาต่อคำนะคะเพื่อให้ conversation บทสนทนาค่ะมันเกิดความลื่นไหลมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตามหลักแล้วเนี่ยพอเราใช้คำของโคชชี่อะค่ะตัวโคชชี่หรือ client จะไม่รู้สึกว่าแปลกหรือประหลาดเพราะมันเป็นคำที่เขาพูดออกมาเองนะคะแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเราตั้งใจฟังเขานะคะก็อาจจะทำให้บทเรียกว่าเซสชันของการโค้ชในวันนั้นนะคะมันลงไปได้ลึกถึงตัวตนของเขานะคะได้อย่างดีขึ้นนะคะรวมถึงข้อสุดท้ายค่ะเราสามารถที่จะ notice ได้นะคะในความเป็นโค้ชเราต้องมีความมีความ notice มีความตระหนักอย่างนี้นะคะหรือรับรู้ได้นะคะเกี่ยวกับอย่างที่บอกพฤติกรรมนะคะหรือว่ารูปแบบอารมณ์นะคะหรือว่าpattern ต่างๆที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ so alright now we already talk about the core competency Yeah, and just the final note is, I was just looking at all of these different things that we do as a coach. right Sometimes I have to step back and I go, wow, that's really a lot of stuff that as a coach we need to kind of keep in mind, isn't it? And I kind of forget sometimes, because I guess I've been doing it for a while, so it's just part of my nature. But I always have to remind myself that it takes time, it takes patience with ourselves to not only understand what we're doing in terms of listening as a coach, but what we really have to do. And so, it is a journey, right? It's a coaching journey. We're learning on ourselves. Yeah, and still a long way to go too. Exactly. All right, now can we move to the next one? Yes, please. Let's do it. ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปหน้าถัดไปเลยค่ะokay. Right. So, there's many different things that we need to do to listen with heart. There are a lot of challenges. It takes. We start at the top and we'll go down around clockwise. So listening with heart, it really does take effort. It takes effort. It takes conscious intention to listen well. It's not something we can just do passively. It is something that we need to reflect on and practice, right? In the next one, we need to be able to shift our attention to our client. Where is our attention when we're starting our coaching session? Is it on our horrible traffic jam we got stuck in the morning? Is it on the 5 coaching cases we have to work on after the coachee we're working with right now? Or are we letting all of that go away out of our mind, and are we shifting our attention to who we are with now and shifting and focusing on our coachee? So where is our attention and how can we shift that? The third one is we need to be able to let go of our own thinking and feeling. Well, I think I just kind of said that, right? And that's harder than it sounds. We also need to be able to listen for potential, which is very important as a coach. Going back to Carl Rogers, who came up with the term unconditional positive regard, which is that we view people as capable of doing what they want to do, of being able to be successful. And when we see them that way, full of potential, then our own listening, our own questions, our own clarification will be shifted towards that direction as well. And definitely our client will feel that. And then finally, our heart needs to be in the right place. And for me, that just means we need to be sincere. We need to really actually care about our client. We can't pretend. We can't fake it. Because our client will tell, and we're not, so, to be a good coach, to be the best coach, we have to be a coach that has a lot of heart, concern, empathy, and care for our client. So these are challenges that we all have to meet as a coach. We have to remind ourselves and we have to work at. And they're fun challenges because if we can do it well, we're going to bring a lot of value to our clients' lives. I have some funny question from me. Oh, great. So
from this 1 2 3 4 from the 5 component in this, for you, which one is the most challenging one? I think the second and third one oftentimes not oftentimes, but I can catch myself even after I have about 1,600 hours of coaching now, and I can still catch myself like disconnected in sometimes from my client, from really connecting. And I have some tricks. I think I talked about it before, shifting my mindset back to that of the coach. But I think just like with meditation, the goal for meditation is not to constantly be in a state of nirvana or something like that, right? The goal is to be able to shift our attention to like the eternal, to let go of emotions and thoughts, not try to scare them away, always realizing that they're there, but being able to manage them and being able to say, yeah, okay, I can notice my emotions, I can notice my thinking, and I'm allowing it to be there, but I'm also making the choice not to allow it to fill my mind because I'm focused on something else. So in the same way, that's kind of how I feel about the second and third one. Yeah. How about for you, Coach Nanya? As a very good coach, I know. What do you feel? For me, number 2, the one that shift our attention to our client. Exactly like you said, because somehow maybe we have like a busy day or somehow a bad day, and somehow we lost our focus and just join in their story. So it's kind of like snap back, because even my last session, my latest one, the coaching one, I a little bit lost as well. And I have to snap myself back. Yeah. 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 And I think that happens to any coach. Even I would bet even at MCC level, I bet coaches, because we're just human, right? Our brains we have kind of that monkey brain. We need to calm it down so we can focus on the higher things. Yeah. So anyway, these are some challenges to keep in mind as we move forward. I don't know if you want to say anything about this in Thai Right, just or in short one. Yeah ได้ค่ะขอบคุณค่ะก็สำหรับหน้านี้นะคะเราพูดเกี่ยวกับเรื่องความ challenge คือความท้าทายเนาะในการที่เราจะฟังให้ได้ลึกขึ้นฟังอย่างลึกซึ้งนะคะฟังอย่างโค้ชหรือคุณสามารถใช้หลักการนี้เอาไปลองปรับใช้ในชีวิตของคุณก็ได้นะคะแต่มันก็อาจจะมีความท้าทายบางอย่างอยู่นะคะอย่างที่บอกค่ะ1มันต้องใช้ความพยายามมากนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าบางทีเราเคยอยู่ในโหมดแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะการที่เราจะฟังด้วยหัวใจจริงๆนะคะฟังอย่างเข้าใจนะคะฟังด้วยใจนะคะมันต้องใช้ความพยายามนะคะอย่างที่2ค่ะมันจะต้องนะคะเราจะต้องเอา attention ของเราคือเราจะต้องเขาเรียกอะไรอะปรับโฟกัสของเราอะค่ะไปที่ client จริงๆนะคะคือบางทีเราอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะก่อนที่เราจะทำการโค้ชนะคะเราจะต้องเหมือนวางตรงนั้นลงให้ได้ค่ะแล้วก็มาโฟกัสนะคะมาฟังเขาอย่างตั้งใจจริงๆนะคะในเซสชันนั้นซึ่งเดี๋ยวย่าเล่าให้ฟังทีหลังนะว่าเมื่อกี้เราคุยกันว่าอะไรบ้างนะคะอย่างที่3เนี่ยก็คือเราจะต้องสามารถนะคะที่จะต้องเหมือนเอาความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยออกมาให้ได้นะคะก็คือไม่มีเรื่องของ judgment นั่นเองค่ะอันนี้ข้อนี้ย่าชอบมากนะคะฟังเพื่อหาความเป็นไปได้นะคะเราจะไม่ไปวนอยู่กับปัญหานะคะแต่เราจะหาความเป็นไปได้เพราะเราเชื่อว่าโคชชี่ทุกคนนะคะมีศักยภาพหน้าที่ของเราอะค่ะเหมือนเราแค่ไป unleash coaching potential นะคะไปปลดปล่อยศักยภาพด้วยตัวของเขาเองนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะตัวโค้ชเองนะคะก็ต้องอยู่ใน right place ด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์นะคะหรือว่าสถานที่ต่างๆโดยรอบมันจะต้องมีความเหมาะสมกันด้วยนะคะมันก็จะทำให้ coaching session นั้นๆนะคะเป็น coaching session ที่เราสามารถฟังได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตอนนี้เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะรู้สึกว่าข้อไหนมัน challenge สำหรับเราบ้างนะคะพิมพ์มาพูดมาคุยกันได้เลยนะเพราะว่า
ขนาดโค้ชทอมเองนะคะ 16,000 ชั่วโมงนะถ้าย่าฟังไม่ผิดนะยังมี challenge เลยนะเหมือนกันนะย่าก็เหมือนกันนะคะพี่ๆนะคะมีข้อไหนบ้างพิมพ์มาคุยกันได้นะ alright so now that is a great one I love that this challenge Great. yeah So yeah now we can look at, the ways that we can start to develop ourselves. yeah sure So เดี๋ยวไป we can หน้า move ถัด forward. ไปได้เลยค่ะ Okay. alright So I really love, and if I'm sure many of you are very familiar with the Center for Creative Leadership. It's a great place for leaders who want to improve themselves, but for anyone. And there's very great information even for coaches as well. And I love how they have divided up the listening skills. So I would like to use the CCL's 6 key active listening skills kind of as a way for us to go through how we can develop ourselves. And so the 6 are pay attention, and 2 is withhold judgment, and 3 is reflect, 4 is clarify, 5 is summarize, and 6 is share. So we'll be going through each one in kind of like thinking around, comparing it to what the ICF would say. But we'll do that through the framework of the CCL 6 key active listening skills. alright งั้นไปหน้าถัดไปได้เลยค่ะ Great. Yeah. So the first one is really to pay attention. That goes back to, right, what we talked about in being able to shift our attention to what's important when we're listening to our client. The first thing is just to make sure that we are calm and we are focused ourselves. And I always say before any coaching session, the best thing that you can do is to be able to have a few minutes to calm yourself. What I like to do is to also focus on my client before I even see them, to think about their potential, to think about, wow, just thinking about what my client's been doing, and thinking about the actions they were going to take, and really feeling like, okay, I'm going to make a difference through really listening, facilitating their thinking, and I really believe in my client. So really even kind of preloading those thoughts and that attention into our mind before we even see our client, I think is very important. We also need to allow ourselves space after our client finishes speaking. This is very important. We talk about creating that zone, that trust and safety. And to do that, we need to be comfortable in silence. So as our client is speaking, being quiet and allowing our client as well to have space to think. But even after our client finishes what they are saying, taking that time of our own just to consider what our client just said to us and thinking in totality of what they said. How can we respond to them in a valuable way? If we have that mindset of we're not going to make any conclusions, any judgment, anything while they're speaking, but we wait until they finish speaking and we take in the entirety of what they said to us. And we ourselves sit in some quiet reflection for maybe 5 seconds, 10 seconds. It's okay. Silence is okay. And that allows our own brain to make sense of what we heard so that we can give back to our client the most valuable feedback or clarification or question that our brains can come up with. So that, and I think I just kind of like also mentioned, stay as silent as possible while the client is speaking. This includes, and if you have this habit, it's very, and actually I had this habit for quite a long time. When I was listening to my client, I would go, oh, okay, that's good. And that's not good, right? We should be able to silence ourselves, because if we are going, to our client, that's kind of interrupting them. They'll be hearing us and it'll interrupt their thought. So allow them to say everything. And
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะคะ Are we back? ท่านไหนโอเค yeah Right. yeah So okay yeah continue please yeah no problem. Yeah, so if you are having a hard time kind of quieting yourself, then maybe you press your mute button while your coachee is speaking, so you don't interrupt them at all. Types of communication. I think we talked about that when we were talking about the nature of listening, right? What are we hearing? What are we seeing? What are we feeling? What are we sensing? So take that all in and integrate it into your understanding of what's going on. And then finally, of course, take a deep breath and just be grateful to be in the moment. Be grateful that everything is spontaneous, right? Everything is happening right now. Don't worry about the past. Don't worry about the future. Be connected as possible to what you are hearing here and now, and you're going to get the most out of the sensation of listening. Yeah. I love this one sensation of listening Yeah. Because it yeah is, right? wow nice Yeah. one yeah because the thing that you explained for me, I love the second one, allow yourself space, because, at first when I, start my coaching journey, and I found like, I'm kind of like, exactly like you said. And then, when you give me a comment, I was like, oh, really? But like, oh, maybe I interrupt my coaching thinking. Yeah so I totally agree with this นะคะก็สำหรับข้อนี้ค่ะเดี๋ยวย่าขออนุญาตสรุปสั้นๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการฟังอย่างตั้งใจจริงๆนะคะคือตัวเราเองอะค่ะก็ต้องคามดาวให้ได้ก่อนอย่างที่บอกเนาะเราแต่ละท่านก็จะมีวิธีการในการดึงสติตัวเองกลับมาก่อนเริ่มเซสชั่นการโค้ชที่แตกต่างกันนะคะถ้าเกิดอย่างที่เราแนะนำก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำสมาธินะคะแต่หลายๆท่านก็อาจจะมีวิธีการที่ต่างไปนะคะคราวนี้ความ challenge อีกหนึ่งข้อนะคะก็คือในตอนที่เราทำการพูดคุยนะคะหรือทำการโคชชิ่งกันอยู่อะค่ะโค้ชทอมแนะนำว่าเราไม่ควรจะต้องพูดในแนวแบบว่าyes นะคะเราเงียบไปเลยก็ได้เราเงียบไปเลยเราใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์นะคะ yeah silent เงียบนะคะเพราะว่าบางทีพอเราไปพูดแบบนี้ค่ะเราเหมือนเรา afraid of dead air เหมือนเรากลัว dead air เนาะเราก็พยายามพูดไปนะคะแต่ว่ามันทำให้เขาเรียกอะไร process ของการคิดนะคะของโคชชี่มันถูกขัดจังหวะนะคะเพราะฉะนั้นเองน่ะการที่เงียบอะค่ะมันเป็นข้อดีด้วยนะคะเพราะว่าโคชชี่เขาก็ได้คิดนะคะเขาได้สำรวจตัวเองอย่างลึกลงไปจริงๆนะคะตัวโคชเองก็ได้มีเวลาในการคิดเหมือนกันค่ะว่าจากที่เราฟังมานะคะเราควรจะไปต่อยังไงถามอะไร connecting the dot ยังไงเราได้ยินอะไรจากเขาเพื่อที่จะพาเขาเนี่ยไปหาทางอื่นไปมุมมองอื่นๆไปมุมมองใหม่ๆที่น่าสนใจ listen for potential listen for possibility นะคะอันนี้ถ้าเราตั้งใจฟังดีๆแล้วใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์มันจะมีประโยชน์มากนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะสติค่ะอยู่กับปัจจุบันนะคะในการโค้ชนะคะเราต้องพยายามที่จะแบบอยู่กับตรงโมเมนต์ตรงนั้นให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ Alright, so I can see now a lot of comment about challenging of listening coming, That's nice. Oh, Thank that's you, great. Coach Puki and Coach Sushit นะคะ Coach Kwan as well. I think there's some interesting comment from Coach พี่ขวัญนะคะ Hello, can Coach you Juan. please- Nice to see you. Yeah. My coach infected COVID. My coachee is sad and frustrated, anxiety, but still willing to get coaching. I could proceed the session and help my coachee, but after the session, I left. I felt so tired. This is called listening by heart or sympathy, and how to do when facing this unforecast situation. Right? Yeah. It's well because you have a lot of empathy actually, and when we have empathy, we're using a lot of our own brain power, right? Because we're really focusing and we're caring. Sympathy would be sharing in the emotion with your client. So as long as you're staying fairly objective and you're just noticing the emotions that your client is having,
you're noticing those emotions back to your client, letting them know that you understand where they are at right now. That's empathy. But that's also difficult. And I think the more that we coach, kind of the more we can be objective and we don't let it get to us quite as much. I think it takes practice. But also, some people are just more, they get more attached emotionally to their clients than others. So I think it's a matter, Coach Kwan, of practicing and practicing and practicing, right? And getting used to dealing with your clients and of course having empathy with them. But I think you'll find that after time you'll be more resilient in that area. Um, and you just have to remind yourself that you will be of the best service to your client if you can be objective and empathetic, but not sympathetic. Yeah. Thank you for your question ค่ะโค้ชพี่ขวัญ Very nice. Excellent Yeah. question. Good one. Okay so I think we moving to the second one เดี๋ยวเราไปหน้าที่2เลยค่ะไปหัวข้อที่2ค่ะไปอีกหน้านึงเลยค่ะ Great. right Great. And if we can remove the comment from Coach Kwan, it's kind of blocking my. Oh, there we go. Okay, great. All right. So number 2 is withhold judgment. Goes along very much with the first one, right? And this can be quite challenging, especially for. I always think about for someone who is in a role of a manager, a teacher, a trainer, consultant, mentor, and they're used to listening to give advice, to give suggestions, to give direction, to teach. It can be hard to turn off that part of your brain when you first start learning how to coach. Judgment sounds kind of negative, but judgment just means that we are listening and then we're figuring out what we would do in that case. So we're judging, we're making decisions kind of for the client. And that's what we do as a teacher and as a trainer oftentimes, right? Because they're coming to us with some question and we're going to give an answer. So of course we know as a coach that all goes out the window. We cannot we try to eliminate that judging part of our mind as much as possible. So there's a few ideas around how to do that. First is just to have an open mind, to realize that there's an infinity of answers to anything, right? And the answer that we have is just from our own experience, from our own training or education or upbringing. I always go back to what David Rock said. My brain is not your brain, right? Your brain comes from a world of totally different experiences than mine. And so my coachee is putting together their ideas and their everything based upon what they know from their world. And I have a completely different set of experiences and world. So how could I assume that I could come up with the best solution for my client when they have a totally different idea about the world than I do? So we have to have an open mind about that. We have to agree in ourselves that, wow, people have their own way to see things. And I should be very open about that and curious about that. So I should be listening for, any kind of new ideas. I should be helping to explore new perspectives or looking forward towards new possibilities that my coachee may have, helping them to explore in their own mind, but also in my own mind, being very spontaneous and open and just being amazing, right? Hello, Coach Tone. Very nice to see you. Yes. Thank you for being our guest. yeah we missed you We miss you. Yeah, and then the third one is, just makes sense to suspend judgment, suspend any criticism we might have. And of course, we shouldn't argue our point. But these are all things that can be quite challenging for the new coach, especially if they have a role of being someone who helps people through their own
knowledge or skill or wisdom or whatever, right? And I always say that, as a coach as well, as a leader, we can be many things as a leader. We can be a manager, we can be a leader, we can be a coach, we can be a mentor consultant, mentor. Yeah. Coaching is just one part of our toolbox. And we should always be on the lookout for times that we can coach. And if we are going to coach, then we need to think about how much we are stuck in our own judgment and to try to be able to let it go. Yeah, I totally agree. This one is very challenging. Yeah, Yes, for it is. judgment. Yeah. Yeah. ค่ะ Yeah. ก็ข้อ2นะคะเป็นอีกหนึ่งข้อที่เรียกว่าเป็นความน่าสนใจเนาะเป็นความ challenging แล้วกันนะคะสำหรับโค้ชนะคะที่อาจจะเพิ่งเริ่มเจอร์นี่ของการเป็นโค้ชหรือว่าบางคนก็อาจจะยังมีในบางมุมเนาะนะคะยังอาจจะมีในบางเซสชันหรือใดๆก็แล้วแต่อันเนี้ยอาจจะต้องฝึกในเรื่องของการที่เราจะไม่ไปตัดสินนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าแล้ววิธีการที่เราจะไม่ไปตัดสินเขานะคะมันมีอะไรบ้างเราทำอะไรได้บ้างในเรื่องของการฟังนะคะอย่างแรกคือเราต้องเปิดใจนะคะเปิดใจฟังเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะคนเป็นโค้ชเนี่ยเราจะมองว่าทุกคนมีศักยภาพในตัวเองนะคะดังนั้นเองเนี่ยเราเชื่อมั่นในศักยภาพของโคชชี่ของเราของคลเอนต์ของเรานะคะแล้วก็ฟังเพื่อที่จะหาความคิดใหม่ๆมุมมองใหม่ๆหาความเป็นไปได้ในเรื่องนั้นๆที่เราฟังในเรื่องของคลเอนต์หรือโคชชี่ของเรานะคะพยายามที่จะซัสเพนเหมือนแบบหยุดความรู้สึกที่เราอยากจะไปตัดสินเขาหรือไปวิจารณ์นะคะหรือว่าไปอากูในมุมมองที่เรามองนะคะเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยสวมหลายหมวกนะคะเป็นเมเนเจอร์เป็นผู้บริหารทำหลายตำแหน่งแล้วบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดมีโมเมนต์ตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยโค้ชทอมก็บอกว่าจริงๆเรื่องของการโค้ชมันเป็นเหมือนหนึ่งใน toolbox มันเป็นเหมือนหนึ่งในเครื่องมือที่คุณไว้ใช้ในการบริหารในการดูแลหรือว่าในเรื่องของ people นะคะใดๆก็ต้องพยายามดึงตัวเองกลับมาว่าวันนี้เราเป็นใครนะคะเพื่อให้ไม่ไปอยู่ในหมวดของเรื่องของการ judgment หรือวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนั่นเองค่ะAll right, thank you very much, Coach Tom. So now can we move to the next one? Yes, let's move forward. Okay. Great. Now, a very important part of coaching, of course, and maybe one of the most important parts, is being able to reflect, is being able to clarify back what we hear. I've actually heard some master coach sessions where the coach almost doesn't even ask any questions. All they do is they offer really excellent acknowledgement and clarification. And that alone is something that brings the client to new levels of self-awareness. So it's like very, very important to be able to do. So one thing that I think about sometimes is when we feed back, when we reflect, I almost see it as we are providing in a sense like a mirror between ourselves and the coachee. And if we don't have good clarification, if we're not able to make that connection, the mirror can get kind of foggy or misty, and that impedes like the level of communication, right? And I really feel that if we provide really great clarification, really great reflection, it makes things much clearer for our client as they move forward. So, right. We reflect. One thing is that reflection helps us to make sure that we're not assuming that we have heard our coachee correctly. So as we reflect back, we're making placement step by step. We're walking together, and as a client or as a coach, I am able to ensure that I am understanding my client and that they know that I am understanding it, and it builds that relationship even more. So, it's very important to paraphrase key points. Good clarification should be short, should include some kind of empowering, kind of like emotional context. And then sometimes if our client has several things, like they're trying to prioritize something, that we can provide very clear, succinct paraphrasing of key points just to make sure that we are, in step with one another.
And also, very important for reflecting is to label emotions that we may hear, or at least to ask our client, and so how does that make you feel, right? Just to make sure that we're deepening what we're hearing and we're adding emotional context to it, because that reaches down below the iceberg and it allows us to have that opening to explore at a deeper level rather than just above level where we might just be focusing on behaviors or actions or things like that. We want to connect that with that deeper understanding and deeper feeling. So reflecting is so important and something that we're good at. Yeah, lovely ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งในคีย์ค่ะที่โค้ชทอมนะคะบอกว่าสำคัญมากนะเป็นเรื่องของการ reflect นะคะนั่นหมายความว่ายังไงนะคะหมายความว่าเราใน as a coach นะคะคุณต้องมีการเหมือนกับสรุปสะท้อนกลับนะคะในสิ่งที่คุณได้ยินจากโคชชี่ของคุณนะคะอย่างที่บอกค่ะจะเป็นการสะท้อนกลับนะคะในเป็นประโยคของโคชชี่ก็ได้หรือว่าเราจะมาสรุปเป็นคำพูดของเราแต่ใดๆก็แล้วแต่ค่ะมันจะต้องเป็นมันจะต้องมีเรื่องของการใช้การ connecting นะคะการเชื่อมต่อเชื่อมโยงถึงใจความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะมันจะทำให้การสรุปของคุณนั้นนะคะมันกระจ่างมันสั้นมันกระชับนะคะแล้วเหมือนเราเป็นมิลเลอร์เป็นกระจกที่ชัดนะคะโดยที่เราสามารถฟังอย่างตั้งใจฟังอย่างลึกซึ้งนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะพอเราทำการสะท้อนกลับนะคะมันก็เป็นการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเช็คได้ว่าเรากับ client เนี่ยตอนนี้ยังอยู่ด้วยกันนะคะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันและอีกหนึ่งข้อดีคือพอเราสามารถสะท้อนในสิ่งที่เราได้ยินไปได้อะค่ะนะหลายๆครั้งอะค่ะโคชชี่ก็จะเริ่มนะคะเหมือนกับโชว์ emotion คือเริ่มแบบมีเรื่องของอารมณ์นะคะต่างๆมาเราก็สามารถที่จะนะคะฟังอย่างตั้งใจแล้วก็สามารถที่จะพูดในเรื่องของอารมณ์ที่เราเซนส์ออกมาได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นการที่ทำให้การรีเฟล็กในเรื่องของการฟังอย่างลึกซึ้งเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ Okay so now can we move to number 4 Yes, good. Yes. โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปอีกหน้านึงเลยค่ะ Right. So I mentioned clarify a little bit. But when we reflect, we're just ensuring that we have understanding of what our client is saying. So we have mutual placement. When we clarify, we're going even deeper. So one thing we might listen for is ambiguous speech. If our client is expressing themselves, but the message that they're expressing might be foggy, then we can help by clarifying back what we're hearing and asking for deeper clarification from our coachee, helping them to define in their own mind what they're trying to say. This is important. For example, there's many different ways, and we've talked about this. Like if my coachee says, I want to develop my leadership skills, first thing I want to ask is, well, what does leadership mean to you? What do you mean skills? What are those skills that you're talking about? So I'm asking them to clarify at a deeper level what they mean by that. Or my client may be going kind of on and on about something, maybe telling a story, and I'm not really sure where it's going. So I might want to ask them, I understand your story, and I'm just wondering, can you, in the context of your goal tonight, can you tell me, what does that mean? What does that story mean to you? Can you tell me in one sentence? So listening in a sense for things that might be ambiguous, because we want to have clear ideas about what our client is saying so we can help them to move forward. And we all kind of get caught up in our own thinking, and sometimes it's not that clear. So having a coach is great because they'll help us get to the point so we can move forward, which is always, the most important thing that we're trying to do. We're trying to help move forward, to have new learning, to have forward movement towards an idea of how we can meet the results that we want to get. We should also encourage the coachee to clarify themselves. So, just again, like, what does that mean to you? Could you let me know what your main concern is in like one really clear sentence? What are the thoughts that come up in your mind around this? These are the types of questions that just help to kind of shake up our client's mind
our coachee's mind and to be more clear about what they want. And of course, maintain a posture of asking and not telling. So we're always asking questions. We should really refrain from telling as much as possible, because when we start telling, that means we're providing some kind of direction or suggestion or advice or something like that. And that's, of course, a big no-no for coaching. And then finally, ensuring your coachee knows they can question your clarifications, which is very important, because I may clarify. That's the thing. It's good. I can clarify, and if I don't get it right, if I misunderstood what my coachee said, then they should feel totally able to say, well, Coach Nanya, that's not really what I was thinking about. Actually, I was thinking about this, which is great, because then now, oh, great. Now, so we have clarification, and we're back to, having good placement. So our clarifications are not always going to be correct, and that's fine, as long as our coachee knows that they're allowed to speak up and say, no, you didn't quite get it right. This is what I actually meant. And that's perfect. That's wonderful. So these are the really important things about clarification. Yeah, and it's the another way, to get on track too, right? Because when they Mm-hmm. start saying like, oh, maybe I'm thinking another way around, so it's kind of like, oh, so then we kind of like to get the same clarification, Yeah. same page. Yep. Get on the same page. Uh-huh. Create that placement, right, between us, and that builds rapport, that builds trust and safety, that helps our client to feel more certain and comfortable and able to share at a deeper level, because they really know that we are listening to them. And hardly anyone listens to us, right? In our lives. Isn't that true? But as a coach, that's our job, and I think that's an amazing thing. I think, and I've probably said this before, but oftentimes the first couple times someone is coached, they'll start crying, and I think because they haven't had someone in their life that listens to them in the way that a coach does, and they're shocked that, oh my God, this person's really listening to me, and is promoting me and expecting me to share at a deep level. So a big part of that is showing that we can clarify, and respecting and acknowledging our coachee in that way. Wow, yeah, that amazing นะคะสำหรับข้อ4ค่ะที่เราเพิ่งพูดกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ clarify นะคะก็คือทำความกระจ่างค่ะคำนี้อย่างที่บอกค่ะว่าในการฟังนะคะมันอาจจะมีบางอย่างที่เราฟังแล้วมันยังไม่ค่อยเคลียร์นะคะเราสามารถที่จะถามโคชชี่ได้นะคะเพื่อขอความกระจ่างเพิ่มนะคะซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะพูดได้ตั้งแต่ตอนแรกที่เราเริ่มทำการขออนุญาตในการโค้ชเลยก็ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะต้องพยายามรักษาโพสเจอร์คือรักษา mood and tone ว่ามันเป็นการถามเนาะไม่ได้เป็นการบอกนะคะเป็นการแบบขออนุญาตในการที่เราจะ clarify เพื่อให้เข้าใจเขาได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วข้อสุดท้ายนี้ดีมากเลยนะคะก็คือต้องมั่นใจค่ะคือโคชชี่เองนะคะเขาก็สามารถที่จะอย่างที่บอกเนาะอาจจะไม่ในการที่เราสรุปประเด็นต่างๆนะคะในการ reflect ในการ clarify ของเราเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะซึ่งก็ไม่แปลกเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเซสชันนี้เป็นของโคชชี่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องให้เขาเนี่ยเต็มที่เลยนะคะเรามีหน้าที่ว่าโอเคถ้าเกิดเขามองในอีกมุมนึงซึ่งมันเป็นเรื่องของเขานะคะเราจะได้เป็นการเช็ค placement ไปในตัวแล้วก็ทำให้มันกลับมาเป็นอยู่ใน track เดียวกันให้ได้นะคะโอเค thank you so that is very clear for the clarify Good. Excellent. Okay, so now we going to the next one. Yeah, ไปหน้าถัดไปเลยค่ะ Right. So summarizing. So oftentimes it's important for us to take into account everything our client has said and be able to summarize in a clear way, especially as a leader, but even just as a coach. So if we are helping someone to prioritize their lives, prioritize their thinking, put things kind of in order, gain deeper commitment towards something by showing its importance, then summarizing is very useful for that. So, listening for those key themes in our clients' thinking, putting things together, connecting dots,
finding out what's important, finding out like, well, you said this earlier about your responsibilities, and now I'm hearing that there's some other responsibilities that are important to you, and I'm wondering how those two things are connected. Or you talked about, the deep love you have for your mother, but also I've been hearing some fears that you have about things that you want to express to your mother, and I'm wondering what that love that you have and that fear that you may have in expressing yourself are connected. So I'm just kind of making these things up, but if we are really listening, we can identify these themes, and as I say a million times, I think I say it a million times a day, coaching is a little bit of a science, but it's like 90% art, right? We listen, and we're spontaneous, and we take chances as a coach. And this is the big chance. This is the big what do I say? This is like something that we have to do, and we have to have confidence in doing, is to take the chance to express those different themes we're hearing, putting those things together and helping our coachee to think about them. And these are all the things, of course, that are going on kind of below the iceberg. So we may notice as we're listening to our coachee these things, but we might be kind of afraid to share because we think, it's kind of abstract, it's kind of ambiguous, it's kind of weird. And is my coachee going to think I'm weird if I mention these things, or are they going to like question me, like, why are you like kind of like asking me these things that are kind of out of like the above the iceberg stuff? They might feel a little strange. So as a coach, we just have to feel comfortable in doing that. We have to develop our confidence and know that if our intuition is telling us that something may be important to share, then we should share it. It's very important. So, there's the other things like listen for areas of responsibility, accountability. Very important to listen for what might be holding our client back, right? I oftentimes think of that as the hidden dilemma. So, like, for example, the dilemma might be losing 5 kilograms in the next 2 months. What's the hidden dilemma behind that, right? Because if there wasn't a hidden dilemma, then it should be easy. Oh, exercise more, eat less. Easy. No, not that easy. Because there's other things going on. There's thinking and feeling and relationships and past, um, not being able to meet past challenges and doing this. So feeling weird and having low motivation, and maybe it has to do with our self-esteem, and et cetera, et cetera. There are so many things that might be holding our client back. So kind of listening for that and noticing it again with our client, or asking them more than once in the session, and what do you think is holding you back from being able to achieve this? And seeing what they say, seeing what they think. And then, of course, acknowledging, summarizing and acknowledging and appreciating our client for the effort that they're taking, like the real effort they're taking to think at a deeper level, to feel at a deeper level, to push themselves to have insight, to push themselves to develop new self-awareness, to actually get things done like they say they're going to when they achieve what they want to achieve. All these things are worthwhile to acknowledge to our coachee. So, wow, Coach Nanya, I just really appreciate your effort in this coaching process. Especially when you explored some areas that I know are quite sensitive. So, really proud to have you as a coachee. See, that's just an example of acknowledgement. And to do that allows our coachee to acknowledge themselves. And just like I said in the last slide, where people often aren't really listened to, the same thing goes for acknowledgement. I don't think people are acknowledged, a fraction the amount that they need to be in our lives. And I think ourselves, whether we're coaching or not, if we can take time to be grateful, to acknowledge the people around us, and more importantly, to acknowledge ourselves, it's something that can transform the way that we think about the world, the way that we think about our own possibility. And we're all kind of like
we love to criticize ourselves all the time because it's natural, right? It goes back to neuroscience that we're kind of always on the lookout for those things that may be negative, those things that may be impacting us in a threatening way. So taking that time to breathe and go, I'm grateful for this, I'm grateful for that. I acknowledge myself for the effort that I put into my life. I love, there's one old saying, I can't remember the writer. I think he was a poet, but he came up with this kind of mantra, and I love it, and I think about it myself. It's like, every day, in every way, I'm getting better and better. And if you say that to yourself every day 20 times, can you think, the mindset that you're going to get? Every day, in every way, I'm getting better and better. Wow, so powerful. Yeah. Yeah, it's like a positive self-talk. It really is. Yeah. And it's much better than criticizing ourselves, right? Yeah, and a lot of people they keep talk about like negative self-talk. I cannot do this, I cannot do that. So instead of saying that, just change to positive one, to gratitude yourself and to cheer up with a positive psychology, positive word. Yeah, exactly. And yeah, right. So like I said, the default is kind of to criticize ourselves or to look out for threats. So it actually takes a conscious intention to be positive about ourselves and to acknowledge ourselves and even to acknowledge others. So it's something that we have to actually work at, because naturally we go towards drama, drama and problems. Think about in the evening, people love drama, right? That's why there's all the soap operas at night. I am drama queen. Yeah. So I can be sometimes too. So we just we do need to make that intentful positive shift towards acknowledgement, towards appreciation, towards gratitude. And if we work on that really in a conscious level, it can change our lives. There is research about gratitude that is amazing, that it helps us to be better people, be more empathetic, be able to follow through on goals, to have happier lives, to be healthier, to get better sleep. If we just practice, and I can just share, and it's not really here, but gratitude is acknowledgement. It's acknowledging ourselves. If you just, and when you wake up in the morning, if you just spend 2 minutes thinking about one thing that you were grateful about yesterday. So I'm grateful about completing most of my work yesterday. It showed that I really did a hard work. And then think about one thing that you're grateful about in general. Oh, I'm grateful that I have a nice house and there aren't any leaks in the roof. Okay, that's a nice one. And then just think about something that you're grateful about the day coming up. I'm grateful that I have so many wonderful people that I can work with. Just that little 1 minute time as you're waking up. And I like to kind of sit up in bed and just kind of focus on those. Just for a couple minutes, It doesn't have to be something that's, a huge task or anything. It can just be a little part of your tradition in your morning. And everyone try that for a couple weeks and see if it starts to change your mindset just a little bit. Yeah, I love this practice นะคะก็อย่างที่โค้ชทอมบอกค่ะว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยดูเหมือนไม่เยอะเนาะเรื่องของการ summarize เรื่องของการสรุปต่างๆนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายๆองค์ประกอบในนี้เลยนะคะเกี่ยวกับเพราะมันต้องโยงเกี่ยวกับการฟังอย่างตั้งใจของเราจริงๆนะคะอย่างที่บอกว่าเราฟังเนี่ยเพื่อที่จะลองดูว่ามันจะมีลองมองหาเรื่องของความรับผิดชอบหรือ accountability เหมือนกับว่าการเป็นownership ในสิ่งนั้นๆที่เขาจะต้องทำสิ่งนั้นนะคะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างยั่งยืนนะคะเกี่ยวกับตัวของเขาเองนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะพอบางทีเนี่ยอย่างเช่นเขาอาจจะทำเรื่องนี้มากๆเลยนะคะแต่ว่ามันติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเราก็อาจที่จะต้องเหมือนถามเขาก็ได้นะคะว่ามันจริงๆแล้วติดเรื่องอะไรกันแน่นะคะที่ดึงเขาไว้ไม่ให้ทำสิ่งนั้นนะคะแล้วก็ซึ่งนันย่ามองว่ามันมีเรื่องของ
direct communication เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเราต้องกล้าที่จะแบบขออนุญาตถามหรือแชร์ในบางมุมมองนะคะที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันควรจะต้องเหมือน clarify ทำความกระจ่างเพิ่มเติมนะคะเรื่องสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการ acknowledge นะคะต้องบอกว่าถ้าให้แปลเป็นไทย acknowledge มันอารมณ์เหมือนรับทราบเนาะแต่จริงๆมันก็คือเหมือนเรารับรู้ได้ถึงแบบความพยายาม energy นะคะพลังงานที่ทางโคชชี่เองอะค่ะเขานำมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเหมือนในยุคปัจจุบันนี้การที่เราจะหาคนมาเพื่อมาตั้งใจฟังเราอะค่ะมันอาจจะไม่ได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยบางอย่างพอเราได้บอกกับโคชชี่ไปว่าวันนี้เราแบบวันนี้ที่เราคุยกันเนาะมันมีเรื่องของการฟังเรา acknowledge ในสิ่งที่เขาพูดออกมาค่ะแค่นี้บางทีเนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้างความเชื่อมโยง connecting the dot หรือสร้างความเชื่อใจได้เลยนะคะเพราะว่าบางทีเขาก็รู้สึกดีที่จะแบบมีคนมาตั้งใจฟังเขาจริงๆนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคีย์ที่โค้ชทอมฝากไว้ก็คือเรื่องของgratitude นะคะเรื่องของการชื่นชมนะคะเรื่องของการมองเรื่องดีๆการชื่นชมสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะกับของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะฝึกพูดนะคะที่เป็น positive self talk เนี่ยนะคะซึ่งจริงโค้ชทอมนะคะแล้วก็โค้ชเชิดทูลสรุปให้เนาะเผื่อใครเอาไปลองใช้ได้ every day in every way I am getting better and better นะคะลองพูดดู21วันนะคะเพื่อให้สมองเกิดการจดจำในเรื่องนี้จำคีย์เวิร์ดนะ21วันเจอกระจกเจอใครยิ้มพูดไปเลยทุกวันหรือว่าในบางเมื่อวานคุณทำเรื่องอะไรดีๆอย่างยกตัวอย่างของย่าเมื่อวานได้ไปเล่นแบดมินตันกับลูกสาวนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆสำหรับวันนั้นของย่าแล้วนะคะก็เราขอบคุณตัวเองที่เราสามารถเคลียร์ตารางงานแล้วไปทำเรื่องนี้ได้นะคะโอเค thank you very much for this one it looked short but it wasn't I know. Should be able to summarize, but I made it very long. Don't worry, people love to hear you say and also myself too. Okay. คุณโค้ชตุ่มก็บอกว่า I always tell to myself every day that I will not get sick from COVID. Exactly, me too. โค้ชตุ่ม that's wonderful. Yeah. And even better, you might say, every day I will maintain my my best physical and mental health, something like that. Yeah. That's very good. Yep. Yeah. And if we do เป็น that, yeah. ค่ะเป็นกำลังใจให้โค้ชพี่ตุ่มด้วยนะคะ Alright so now can we move to the last one number 6 Yes. ค่ะไปข้อ 6 เลยค่ะ Right. So then we share. So just being open in general and being able to be confident in what we share is very important. And I love this first one, listen to understand and speak to be understood. Wow, if we can do that, that kind of goes back to what I was saying about we listen to everything our client has to say and we consider it at all levels before we speak. We don't get caught up. And I'm sure we all know people in our lives where as we're talking to them, you can tell that they're not really listening. All they're doing is trying to think about how they're going to respond. So even halfway, and their responses always tell that. You can always tell because they've already kind of preloaded their question. And I can think about, sometimes coaches will come to me and they'll say, "Oh, Coach Tom, I've figured out like 4 key questions that I can always ask, and I can always help my client if I ask these like 4 questions." And I'm like, but how can you know that you're going to ask those questions? Because if you're really listening to your client, you never know what question you're going to ask. You have to wait till you hear what they say, and you have to consider what they say and take that moment to think about it and then respond in a conscious way that shows that you were really listening. So really, listen to understand and speak to be understood. And that's what real communication is. And that's in general. If everyone could do that in the world, oh my goodness, think how different the world would be. Right? And share what helps your coachee move forward or gain new learning. And that's just the basics of active listening, of clarification,
of using our intuition to share what we're noticing. If we feel that it's going to help our client move forward, or we feel that it's going to add to their learning or their insight or their perception. And really basic, but also key is make that shift to exploring solutions, to looking towards the future, not looking at the past, not dwelling in the world of problems or drama, but seeing life as a challenge to be explored and life as a world of solutions that can bring us towards what we really want in our lives. And then guide, but do not lead towards solutions. If we start to lead, that means we're using judgment. If we guide, it means that we're really listening carefully to how All can right. we oh yeah Yeah, please go ahead. Oh, sorry. We think about how we can widen our clients' ideas about themselves, or how we can deepen their own sense of who they are, or how they might be able to see in a different way through different perspectives. And this will all help them will help guide them towards solutions. So instead of leading, instead of providing some kind of like direction we think they should go, we're always open and allowing them to figure out the path that they're going to take. Okay, very interesting ค่ะก็สำหรับข้อ 6 นี้นะคะเป็นเรื่องของการแชร์นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข้อแรกเนี่ยทั้งโค้ชทอมและตัวนัญญาเองก็คือชอบนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะฟังเพื่อให้เราเข้าใจนะคะแล้วก็พูดเพื่อให้เขาเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นในอันเนี้ยมันคือต้องฝึกจริงๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะในการแชร์ของเราเนี่ยเราจะต้องกล้าที่จะแชร์นะคะเพื่อทำให้บทสนทนานะคะของโคชชี่เนี่ยมันmove forward ไปได้นะคะไปหาอะไรใหม่ๆพาไปมุมมองใหม่ๆนะคะพาให้เขาเห็นว่ามันมีหลากหลายด้านพาเขาไปสำรวจได้นะคะรวมไปถึงว่ามันอาจจะต้องชิปไปเรื่องของหาโซลูชันในเรื่องนั้นๆนะคะซึ่งมันอยู่ที่บริบทของไดเลมม่าของโคชชี่ด้วยนะคะว่าเขาอยากได้อะไรนะคะแล้วรวมไปถึงว่าเราสามารถที่จะไกด์ได้เพื่อให้มันไปจนถึงทางของการ move forward นะคะไม่วนเนาะไม่วนนะคะแต่ว่าเราไม่ได้เป็นการ lead ไม่ได้เป็นการชี้นำนะคะว่าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการlistening with heart นะคะ Alright, Coach Tom, we have a question from Coach TJ. Oh, great. Yeah, so he was wondering, is there any indicator to, tell us like now we are listening by heart or we are listening by our brain? What is that? Ooh, that's a great question. I think it has to be a combination of the two. I think we kind of like when we looked at the Chinese character, right? We need to process things cognitively, and then we need to go beyond just like making sense of what we're hearing, to add the emotional context of it, and to be able to sense emotions requires us, and that goes into a totally different thing, but it requires us to have really good emotional regulation, which means that we're able to kind of tying those two things together. So I really feel empathy requires us to understand where someone is in an emotional context. And to do that, I think we need to use our heart. That goes beyond the brain, right? If we think about, for example, people that have autism or are on an autism spectrum, oftentimes it's very difficult for them to recognize emotion. That's why it's hard for them to connect with people, or to see that someone's angry or mad or happy with them, because they don't notice emotion oftentimes. And I think there's a disconnect between that ability for them to sense through their heart
what someone is feeling. So I think the best answer is like we need to train everything, right? As a coach, we need those good skills to be able to summarize, those skills to be able to listen critically, to see things, to focus, to feel, to think, to hear. And that kind of goes back to what I was saying. There's a lot of things going on, as a coach that we need to take care of. So that's a great question, Coach CJ. And I think that in order to be able to do that, it's being able to bring the totality of what listening as a coach means, which means to be able to do all of these things. That is great question and great answer as well นะคะเนาะก็คือต้องผสมกันนะมันต้องเป็นการcombine อย่างที่บอกว่าสามารถใช้หลักการนี้นะคะมันคงจะบอกไม่ได้เป๊ะๆหรอกแต่ว่าถ้ามันมีเรื่องของความรู้สึก empathy เข้ามานั่นแสดงว่าเราใช้ใจของเราฟังนะคะแต่ถ้าเราจะเริ่มพาเขาไปในการฟังเพื่อไปหาเช่นเนาะ vision นะคะหรือพาเขาไปในเรื่องของการหา way forward หรือ strategy ที่จะทำให้เขาทำตรงนั้นให้ได้เนี่ยอันนี้ย่าว่ามันน่าจะเป็นฟังด้วยสมองเนาะฟังด้วยแบบสมองแหละเพราะเราจะต้องพาเขาไปเนาะในเรื่องนั้นๆนะคะแต่ใดๆคือเราก็ต้องฟังอย่างตั้งใจนะคะใช้ใจเราฟังด้วยเนาะใช้ความองค์รวมของเราทั้งหมดรวมถึงปัญญายาณด้วยอันนี้ย่าชอบมากเลยนะคะ alright thank you very much นะคะ okay now So I think we have one kind of final slide. one last one ไว้ขอหน้าต่อจากเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะท่านไหนมีคำถามนะคะเชิญเลยค่ะ alright please Right. So I always try to have something practical. I think we had a nice exploration and it was quite abstract and interesting, but in the end, how do we actually work on our listening skills? So here are some practical steps that we can use. And they're not necessarily in order, but I think they're all important. The first one is like thinking about how you take notes. From myself personally, when I first started coaching and for probably the first couple years, I took a lot of notes, so many notes. And I realized, actually taking too many notes was getting in my way of really focusing or being with my client, being present. So I started taking less and less notes, just cut it down to like short phrases. And then it kind of became more just keywords that I want to have on the paper that I can kind of glance at. And the keywords were oftentimes those themes that we were talking about earlier. What are the themes or what are the key words or key ideas or key emotions or whatever that I'm hearing? And sometimes I kind of I use more like a mind map technique. Sometimes I just kind of have a list. But everyone needs to find their own way to be comfortable with taking notes while at the same time being connected with your client. I'm wondering what you think about that, Coach Nanya. How are you right now around taking notes? What do you do? For me, for taking note? Mm-hmm. For me, my bad. I'm not taking note much. Oh, well, that's okay. Because I listen, and I try to catch the word, in my head. And so if I have to take note or jot it down, it's gonna be like keyword. Yeah, great. Yeah, so I don't take the whole things. Yeah. Yeah, no, perfect. I think that's the best way to do it, right? There's that. And sometimes I don't have more than like 5 words on the piece of paper, right? Or 3 words sometimes, it just depends, kind of depends how complicated the story is as well sometimes. And I kind of, sometimes I have to keep a little bit more track, but most often it's just having these little anchors. I think of them like little placemats or anchors that I'm setting up. And they just kind of allow me to pivot around and just remind me, now she's talking about this, and I wonder how it works with that other thing that I saw. So it's just easy for me to see and kind of put together. So anyway, think about how you take notes. If you're taking lots of notes,
try taking fewer notes and see how it is. To engage all your senses. I think we've talked about that kind of a lot, even thinking about the Chinese character. I think that we don't need to go over that. Listen before thinking. And it's very interesting, right? If you're thinking while your coachee is speaking, that means you're not listening. You're kind of judging, you're criticizing, whether in a good way or a bad way, what your client is saying. So just be present, be connected. Listen, right? Be present and intuitive. Easier said than done sometimes, but it's something that we have to actively put into action, right? We need to tell ourselves to be present. We need to make sure we're not slipping out of our presence. Be curious. Always be curious about what your coachee is saying. Don't feel like you have the answer or that you don't really hear anything interesting about your coachee. Always be curious about what they're saying. I wonder why they say that. I wonder why they're going in that direction. I wonder why they feel that way. And that's going to bring up in your own mind all kinds of interesting questions. Very important to identify communication and learning styles as well. Does your client, are they a better listener? Do they like to see things more? Are they more kinesthetic so that they like to respond or think about things in more of a physical way? So what kind of, or are they more like a relationship? Do they want to, go into a much more toward state if they feel they have a close relationship? So there's different types of learning styles. And so, you should learn a little bit about learning styles and how you can identify those in your client, and then how you can take advantage of your client's learning styles to help them to connect more with what they're doing. Quiet your mind. Well, I think that goes along with being present. And I think having some kind of meditation or mindfulness practice, even if you only do it like 10 minutes a day, can vastly improve your ability to quiet down your mind when you're with your client. Being aware of your speaking and listening ratio. I would say the maximum speaking for the coach should be like 20%, and allowing the client 80%. If you can make it even wider, 90%, 10%, that's great, right? You don't need to say much. Allow your client to have the floor. I'm practicing on this one. Yeah. Just hold yourself back. Just like, make your questions shorter. Don't interrupt your client. Ask questions that allow them to really expand on their own thinking, feeling, things like that. And then practice, and reflect on your practice. There's the saying, practice makes perfect. But actually, you should say perfect practice makes perfect, right? So the more perfect we can make our practice, the more perfect we'll be. So yeah, we and I always love, how much coaches are practicing, and always dedicate at least 20% of your time to listen back to your recordings and to really think about, where are you in your coaching? Are you being as helpful as possible? Or are there things you can do? How might you rephrase that question that you asked? Oh, how would you re-clarify it? Oh, I missed those kind of key themes, and I could have brought those back. So you can learn a lot from listening back to your coaching. So that's very important as well. And I think if you practice all of these things and keep working on them, it's going to really enhance your coaching more and more. Yeah, this is a wonderful practical step, so then everyone just, can take from this one, and then you can start practicing. Even you are a coach, or even you are not a coach, but you want to practice to have a better skill on the listening, right?
Okay. Sure. Yeah. Yeah, and actually, we have one question from Coach Gal. What is the Oh. difference between suggestion and lead towards solution? Oh. Well, okay. So when we suggest, it's quite direct. Like I'd say, "Oh, Coach Nanya, I think you should. I think you should do this. I think you should do that." That's suggesting, right? So I have a clear idea. Oftentimes, leading, we don't even know that we're doing it, right? Uh, and this comes up from when we as a coach, maybe our intuition is telling us something. So maybe I feel like my client, I think I hear my client kind of being kind of afraid about this or that, but I'm not just sharing that directly with them. I'm, instead of so instead I might lead, I might go, and so how are you feeling about this situation? Is there anything that scares you about the situation? What do you think might happen? So in my mind, I'm thinking that my client has some fear. And instead of just saying, Coach Nanya, I seem to be sensing some strong emotions around this situation. I'm wondering what you feel about it, right? Where I just share with you what I notice. I might be afraid to share because I think that, oh, I'm not supposed to share that. So instead my questions are kind of like leading you towards what I think might be the answer. And that's bad. That's just as bad as suggesting, right? So that kind of goes back to, if we feel we have something worthwhile to share with our client that might help them in their forward movement or in their learning, then we should share it. And we forget about leading. So that's a great question, Coach Cow. I love it. Um, ขอบ Suggesting คุณ again is ค่ะ just Yeah. just telling them what to do. Leading is like kind of like getting them to think towards a certain direction through the questions or comments that we give them. It's kind of tricky, sneaky. All right. Thank you very much, Coach Gal ค่ะ for your question. Okay, so now we going to the next one. มีหน้าถัดไปเลยค่ะ Okay. Any question? ตอนนี้ท่านไหนมีคำถามนะคะ พิมพ์ถามมาในช่องแชทได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้เป็นช่วงท้ายแล้วนะของรายการนะคะ เชิญได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันในครั้งหน้าค่ะ วันจันทร์นะคะที่13นะ13 กันยายนนะคะสำหรับครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเนาะสำหรับครั้งหน้าค่ะ เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่มีชื่อว่า keeping our coaching conversation on track and effective นะคะสำหรับครั้งต่อไปค่ะตอนนี้มีคำถามส่งกันมาได้ก่อนที่เราจะล่ำลากันในคืนนี้นะคะเดี๋ยวมีประชาสัมพันธ์อะไรเล็กๆน้อยๆด้วยก่อนที่เราจะลากันไปนะคะ so for the next session will be held on Monday 13th of September and the topic we are going to talk about keeping our coaching conversation on track and effective. This is very interesting topic as well. So we see again on Monday 13. I can't wait. Thank you everyone for joining. Thank you, Coach Nanya, so much for your excellent moderation as always. And thank you, thank you, Blue, for managing our TV production. I feel like this is a little TV show. It's very nice. Yeah, nice one. So tonight, thank you very much, Coach Tom นะคะมีคำถามยังส่งมาได้อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ายังอยู่กันก็ขอหัวใจกดไลค์ขอหัวใจกันมาได้เลยนะคะมารัวๆนะคะ I asked them to send the heart or the like and now I can see so many heart on the Facebook live coming. So nice. Yeah ค่ะมาเลยค่ะหรือมีคำถามไหมคะ Any question before we say goodbye for tonight มีไหมคะ Alright I think you pretty clear on today so that's why But yeah, Coach Suchit, you said, I missed it something, but anyway, yeah, great. Yeah, great, thank you.
and Coach Ben, I love some of your comments as well. Oh, Yeah. yes, Coach Ben, if you email me director at coachthai.com, I can send you the slides as well. And of course, this is online as well, so you can always come back and review the webinar as well. Yeah. Feel free to come back to our Facebook, so then you will see this live on. All right, so tonight I think it's the time to say goodbye to our audience tonight. Thank you very much once again to Coach Tom. ขอบคุณนะคะ Thank you very much ขอบคุณมากเลยค่ะ Thank you, everyone. Yeah, and also thank you to our lovely audience. Thank you to อาจารย์เทิดทูลนะคะ and แล้วก็สถาบันโค้ชไทยด้วย Anyway, before I say goodbye, we have a little bit information to inform you นะคะ เดี๋ยวสำหรับนะคะก่อนจะล่ำลากันไปในคืนนี้ค่ะ เรามีนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะคะท่านไหนในที่นี้สนใจนะคะเกี่ยวกับการเป็นโค้ชพ่อแม่แบบมืออาชีพนะคะก็สามารถลงทะเบียนกันได้นะนี่สามารถสแกน QR code นะคะหรือไปหาข้อมูลหรือไปทำการสมัครต่างๆได้นะคะที่ Facebook ของสถาบันโค้ชไทยได้เลยยังเปิดรับกันอยู่นะคะถ้าเกิดอยากเป็นเรียกว่าอยากจะศึกษาอยากเป็นโค้ชพ่อแม่แบบมืออาชีพจริงๆนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะมาให้ความรู้กับคุณนะคะในเรียกว่าครบถ้วนทุกกระบวนความจริงๆกับโค้ชพ่อแม่มืออาชีพนะคะไปติดตามกันได้ที่ Facebook สถาบันโค้ชไทยนั่นเองค่ะ so alright thank you very much thank you everyone once again and I see you on 13th of September เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในวันจันทร์ที่13กันยายนนะคะวันนี้ค่ะขอให้ทุกท่านนะคะเรียกว่าพักผ่อนเนาะนะคะแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะคะสุขกายสุขใจกันทั่วหน้าแล้วกลับมาเจอกันวันจันทร์ที่13กันยายนนะคะวันนี้นันย่าลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ